Tapi banyak nan kurang. Nah, rumah kurang pulo. Assalamualaikum. Ah, urang lah. Sumbangan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ma urang, pintu tabuka. Eh, deh. Marah dapek sumbangan lagi dah. Ko aia yo lo ke, ha? Mintak aia lo ke. Mintak apo, PDAM. Nak marah-marah baju urang kan? Eh, deh. Assalamualaikum. Urang ciek dapek lo nyo, ha. Ciek rumah tu lo nyo, ha. Eh, beko baliak lai, Tek. Awak baliak dah. Honda lah barasiah. Awak sorang ni mah. Yalah, dibao situ kan. Yalah, mana nak barasiah Honda tu? Honda barasiah tu. Urang nan ka dibao ndak ado, ka dibao lo. Si Kundu, nyo ado paralu lah. Yalah, den ka pai ko. Jan panuah. Tapi nan ka dibao ndak ado dah. Assalamualaikum. Salam. Eh. Ma tu, ah? Dah. Hah? Ma tu, ah? Alhamdulillah, sehat. Sangat kumuah tu, ah? Enak, Pak. Gua marasiahan Honda tadi. Oh. Malam minggu, biaso urang aja baru. Ndak, den dari apo, dih? Dari mintak sumbangan tadi, ha, inyo suruah kanai sarayo dek Pak Jorong. Tu, ah? Untuak a? Den mintak sumbangan, kuah, ka warga-warga. Acara a? Hah? Untuak a? Pitih sumbangan untuak a? Oh, Pak Jorong nyuruah. Iyo, Pak Jorong nyuruah mintak sumbangan, pi sorang dapek lo nyo, ha. Den baru jalan lo, salah, eh. Untuak a pitih sumbangan ko? Untuak apo? Oh, pitih sumbangan? Ya, ya. Gunonyo? Ya. Yo, beko kan mode, istilahnyo awak kan apo bayia aia tu, ha. Ha, tu. Jadi aia-aia warga ko kan, ha, dari situ se ambiak lai. Oh, tu, tu, ya. Jadi ringan warga dia tu? Indak, indak tangan doh. Aia, aia. Ringan warga untuak mambayia aia. Lancar. Aman kehidupan warga, ndak tu dah? Indak. Tujuannyo nak supayo warga-warga ko nah ringan untuak mambayia aia. Eh, kan iyo itu kecek den tadi ka ketua, nak. Hah? Itu kecek den tadi ngah. Oh, itu cek den. Iyo. Oh, aia itu cek, ah. Manyambuang lah saketek ketua. Jadi nak, jadi awak pakai iuran. Iuran warga ko? Iuran. Iyo, baiuran warga ko bara surang? Hah? Bara surang iuran? Oh, itu. Ya. Iyo, 50 per rumah. Lah nyo aia kan 50 apo tu? Ndak gadang lah tu. Hah? Ndak gadang lah tu. Weh, ma ketek cang ka? Biaso apo? Indak gadang bana tu. 50. Oh, indak, indak. Pas, pas, pas. Indak gadang eh dah. Cang ko kecek ni, kok ketek kecek ni nah. Ndak ketek dah. Wah. Hah? Indak ado lah barasiah, wah. Ha, tu? Minyak lah panuah nampak tu, ah. Tapi ndak ado cewek dah. Dah. Ndak ado cewek deh. Eh, baba kecek. Ndak bacewek den, ndak bakecek den tu, ah. Di. Yo, yo. Bang, eh, bang, ah, cuma yo. Honda lah barasiah lah. Awak sorang aja bajalan baru. Ndak ado nampak dek tu arah. Yo, yo. Yo, yo, nyo. Yo, yo. Ndak ado lain tu, yo, yo tu. Yo, yo. Yo, yo. Eh, yo, yo, lai-lai jando ni mah. Nan gadih lah cari. Ku dah si Oyoh ketua carian. Ndak, si Oyoh kan apo tu, ameh banyak dia. Yang numpang iduik anyus, eh. Tu numpang sana. Anyus ka rumah kan. Eh, indak, indak. Sini makan main dia kan kena. Eh, ni, pek lah, beko lah apo-apo tu. Ba, apo sumbangan lah. Beko dah bayar, eh? Hah? Beko dah bayar, eh? Ni ndak sumbangan lah, ha? Iyo, beko dah bayar. Ndak ado piti dah. Beko? Yo. Eh, ndeh. Si minyak Honda tadi lu jadi panuah aja lah. Lu jadi panuah minyak Honda lah. Panuah minyak Honda cak lu deh. Kau lah labiah kau dah bayar. Minyak Honda panuah? Lu jadi panuah aja lah. Eh, ya. Lu jadi lah tadi. Tanyo den, Cek. Ang berang ka kasih ya, ya? Ah, dari mana, dari mana? Ndak, ang patang nyo. Lain-lain kecek, eh. Ah, ceknyo tu. Ndak ado berang lah. Cek, iyo, lain-lain kecek, kan? Anu kecek. Ang yo, ang jan pilik-pilik nah, tu mangko ndak apo nyo ka ang. Ndak ado den pilik doh, Tua. Ma ado basobok se den ndak jo nyo doh. Ma tang pilik den dek Tua doh. Berarti ang suko ka nyo kah? Ndak basobok, ndak nio doh, ndak katuju doh. Ndak basobok den jo nyo doh. Ah, iyolah. Di ma lo den kecek pilik. Iyolah, beko den kecek ka nyo deh. Eh, ndak itu doh. Den ndak tuju jo nyo doh. Ah, pailah, pailah. Apolah nyo kecek lah, basi oyoh kau ni. Tuju se den ndak jo nyo doh. Kau ketua cari masalah kau, elok kau ndak? Kau lah lamo ngecek lah. Kau tu. Assalamualaikum. Kak. Ha, ba? Hah? Ba, Kak? Oh, den? Yo. Indak, den, dari apo, di? Dari ma? Dari Pak Jorong. Manga pai Pak Jorong? Sia Pak Jorong? Iyo, manga nyo? Indak, nyo lai sehat tu. Ayo lai sehat. Nah, tu, tujuan tu mari kah? Eh, den? Yo. Den minta apo, ha? Mau minta sumbangan le, ah. Sumbangan aja le, gacik sabanta sen, sumbangan ka sumbangan sen taruih. Eh, indak, den minta sumbangan kamari. Iyo, sumbangan aja lah minta le, gah. Den ka den suruah dek Pak Jorong. Nah, keceknyo, pai minta sumbangan ka satiok-tiok warga. Ha, tu lah ceknyo. Untuak sumbangan bali aia ceknyo, bayia aia ceknyo. Oh, yang hasil rapek patang gah. Indak, sumbangan untuak bali aia. Kan sasuai hasil rapek patang mah. Kan itu nan kecek sabanta, aku tu langkang talingo deh lego kan, nak mandanga deh. Ayo tu. Itu, ah, tu. Ah, tu, ko Pitih kalua untuak den kini, anak. Hah? Pitih kalua untuak den kini, ya. Indak pitih masuak dek Kak, pitih kalua dek Kak nya. Iyo, pitih kalua, cek den. Di minta sumbangan. Deh, ndak ado pitih den kini dah. Hah? Ndak ado pitih den kini dah. Karambia den lu tajua lai dah. Den tadi baru sudah tampek saudara tu, Tek, ah. Eh, Kak, ah. Eh, manga nyo paja pilik dah? Hah? Paja pilik nah. Indak, saudara. Iyo, pilik. Kak, tanyo den ciek. Ha. Kak, jo nyo ado masalah? Eh, indak nak. Indak, ndak ado dah manga-manga jo nyo dah. Nyo baa tu. Kok galak-galak tu ang kasuk ini kah? Indak kan suko nyo ya? Suko manga den jo nyo kah? Eh, indak, Kak. Kak. Kak yang suko ka nyo nak. Indak katuju inyo deh, paja pilik sampai kalang-kalang deh misuak tu nah. Keceknyo kan itu, ha. Ah, ceknyo. Inyo suko jo Kak ceknyo. Antah kok inyo tak tahu den deh, kok den indak deh. Pilik. Kau den tu. Sapik lidah den beko ka lantai inyo ko tu nah. Nak makan deh inyo kah? Indak apa. Den ka iko sorang nyo. Siapo si Lara, Lara? Iyo, iyo, lai tahu den. Serius Kak ko ah? Serius nak do dah setuju nyo deh. Oh, pi nyo rencana ka mambayia aia Kak? Iyo. Iyo bana nyo ka mambayia aia den. Paja pilik dah. Lara tu ka mambayia aia. Iyo bana. Iyo. Kok lain nyo bae nak aia den tu lain namo den. Hah? Kok lain nyo bae tu lain namo den. Ndak iyo. Jadi barapo sumbangan Kak ka? Tapi lain nyo ka bae, minta lah ka inyo kecek an den, nyo udah minta ka inyo gai. Hah? Pi uang kecek an. Kok Kak suko lo ka inyo? Ah, jadi beko deh den kecek ko deh. Aja minta tiang lah, pi inyo nak ka mambayia aia den. Kini kecek lah den suko ka inyo. Mano Ah, deh, deh, deh. Deh, santai. Deh, deh, baliak ampek inyo lu. Lalai, lalai. Ado den sen suruah ah. Baju. Sumbangan, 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 sumbangan. Oh, aku yo kecek ni. Aku nyo. Ah, kalau sudah, minyak lah ado. Assalamualaikum. Ra. Ah, woi, den. Woi, den ado kaba rancak yang. Ah, tu. Kaba. Eh, indak kaba rancak tu, ah. Kabanyo, ah, kabanyo. Oh, den tadi kan tampek koyoh di ang ah. Tampek koyoh. Ah, jadi nak, jadi den cito-cito tentang ang ko mah. Ado ang cito an? Carito ah. Tentang ang? Iyo, ado carito an. Mujian lah. Eh, jan sumbarang-sumbarang urang je, mujian dah. Indak. Kami mancarito ang tadi. Ana bacarito an. Oke, kiro nak, eh. Oh, Kak Uyah tu nyo suko ka ang kiro. Oh, ndak, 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 kau dah nah. Muncul sesaat kau dah nah. Eh, ndak. Nyo gara-gara tu, tu ah. Kak Uyah, Kak Uyah. Iyo. Ndak lah keceknyo ang ka bayia aia ceknyo. Ma lah dah ka bayia aia inyo kah? Hah? Aia dah salah bayia lah dah. Ndak kecek kau yo tu tadi nak. Oh, inyo lai nan mambayia ang aia. Iyo lah tu. Hah? Iyo lah tu. Eh, ndak, kau yo tu nio nan bayia ang aia. Ndak nyo ni. Iyo lai katujunyo jo den tu. Lai nyo bayia aia den tu. Ndak keceknyo lai tadi. Ndak lai namuah ceknyo. Kan bisa, apo jinyo tu. Iyo lah, iyo lah, bana lah nyo bayia. Iyo. Iyo cek den. Ang untuak bagarah den ang mah. Bah. Ndak lai namuah ceknyo. Kan bisa aja sampai nyo tu ah. Tapi muncuang, Yang. Hah? Muncuang, ha? Eh, ndak kan bisa sampai jo inyo tu. Mangalu yo. Mungkin sakaruang ang baok nyo ang yo, bateh-teh asa. Muncuang, ah, muncuang, ah. Oh, muncuang, yo? Yo. Jadi muncuangnyo kalau nan suko-suko tu kan lah apo tu. Oh. Alah lunak se beko tu. Ndak mungkin ka bayu muncuang lah. Hah? Pasti ani lah. Kama? Tampek koyah tu. Lah. Lah. Anjo gara-gara tu ah. Indak. Alah, alah. Anjo gara-gara tu ah. Beko tabedu deh, beko ko ndak apo suana ko. Lai, lai. Malu deh, ah. Eh. Tu kama lai? Oh, ang apo se, den sakik, ang. Tunggu cukup ah, ya. Indak, tunggu se situ deh. Ni santai ya, beko deh tu. Capek deh. Jadi, capek deh, ko malu deh, ya. Capek tu ah. Assalamualaikum. Ya. Salam. Ha, apo, Bang? Lah, barasiah lah, ha. Iyo, ulih nak silak nyo stik, semua tu den silak nyo. Ha, apo, Bang, ni kah? Iyo lah, kecek ketua tadi lah. Lai manga kah? Lai ka main aia den? Kecek ketua tadi, iyo lah suana dah. Iyo. Iyo lai. Pero nak janda malam tu? Raun? Yo. Kama raun? Yuk, puta-puta lah. Keliling-keliling kampuang awak, caliak urang rami tu lah. Hah? Ndak ado ketua ngecek peraun ka den dah. Ketua ngecek, lara ka mamain aia den. Aia? Iyo. Ah, kalau macam-macam lah ketua. Tapi suko ka den je ketua tadi. Ka den suko ka lara. Pilik masiak rako ngan den. Alah, samo anak den nak lah tuju den lah. Kau den lah, muncuang den tu, kau den lah. Den nak lah batuju den.